Halo teman-teman, kembali lagi di channel Ciki Pompom. Kali ini kita akan melanjutkan bagian kedua. Di sini kita akan menyusun truk pompa beton. Kita mulai dari kepalanya dulu ya teman-teman. Lalu kita pasang juga bannya. Selanjutnya kita susun semua menjadi truk pompa beton. Selesai. Mengisi bahan bakar sesuai warna. Warna apa ya kira-kira? Hijau, merah muda, atau biru? Warna biru. Kita coba dulu ya teman-teman. Di sini kita akan menggunakan cairan beton teman-teman. Wah, kendaraan kita menjadi sangat berkarat. Ayo kita bersihkan teman-teman. Jangan lupa untuk mencetnya kembali. Yeay, berhasil. Kita harus menyusun truk drop side. Kita mulai dari kepalanya dulu ya teman-teman. Lalu kita susun semua menjadi kendaraan truk drop side. Selesai. Kita harus mengisi bahan bakar sesuai warna. Warna apa ya kira-kira? Hijau, merah muda, atau biru? Warna biru. Kita coba dulu ya teman-teman. Ayo, bantu aku untuk menyusun upin teman-teman. Wah, truknya menjadi sangat kotor. Kita harus membersihkannya. Yeay, berhasil. Bantu aku untuk menyusun truk derek. Kita mulai dari kepalanya dulu ya teman-teman. Lalu kita susun semua menjadi truk derek. Selesai. Mengisi bahan bakar sesuai warna. Warna apa ya kira-kira? Warna merah, hijau, atau ungu? Warna ungu. Kita coba dulu ya teman-teman. Ayo, bantu aku untuk memasang rumah kayu teman-teman.
Jangan lupa untuk memasang atapnya juga teman-teman. Truk kita menjadi sangat berkarat. Ayo kita bersihkan. Yeay, berhasil. Di sini kita akan menyusun truk dumper. Kita mulai dari bannya dulu ya teman-teman. Lalu kita susun semua menjadi truk dumper. Selesai. Mengisi bahan bakar sesuai warna. Warna hijau, biru, atau merah muda. Warna merah muda. Kita coba dulu ya teman-teman. Mari kita menyiapkan halaman belakang. Jangan lupa untuk menambahkan batu kecil, teman-teman. Truknya menjadi sangat kotor. Ayo kita bersihkan. Yeay, berhasil. Di sini kita akan menyusun truk pengecat. Kita mulai dengan kepala truknya dulu ya teman-teman. Lalu kita susun semua menjadi truk pengecat. Selesai. Jangan lupa untuk mengisi bahan bakar terlebih dahulu ya teman-teman. Warna merah, hijau, atau warna ungu. Warna ungu. Kita bawa dulu ya teman-teman. Bantu aku untuk mengecat rumah kayunya teman-teman. Wah, truk kita menjadi sangat berkarat. Ayo kita bersihkan. Jangan lupa untuk mengecatnya kembali. Yeay, berhasil. Menyusun truk drop side. Kita mulai dari bannya dulu ya teman-teman. Lalu kita susun semua menjadi truk drop side.
Selesai. Mengisi bahan bakar sesuai warna. Warna apa ya kira-kira? Warna kuning, biru, atau hijau? Warna hijau. Kita pompa dulu ya teman-teman. Kita akan menanam pohon-pohon teman-teman. Truknya menjadi sangat kotor, kita harus membersihkannya. Yeay, berhasil! Menyusun truk drop side. Kita mulai dari kepalanya dulu ya teman-teman. Lalu kita susun semua menjadi truk drop side. Selesai. Mengisi bahan bakar sesuai warna. Warna merah, hijau, atau warna ungu. Warna ungu. Kita pompa dulu ya teman-teman. Ayo, bantu aku untuk mengatur peralatan dan perabotan ya teman-teman. Yeay, berhasil! Sampai sekian dulu ya teman-teman untuk video kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe.